Ini pohonnya, ini pohon lengkos tuh. Ini daunnya kayak gini. Tuh biasanya hidupnya bergerombol. Nanti kalau mau nih ujungnya dipotong tik, tunggu kayak gini, ujungnya masukin plastik. Masukin plastik, nah kayak gini. Ini kan nanti potong nih, dikasih plastik. Nanti kan airnya netes. Habis mari kayak gini nih plastik, nanti kan besok pagi-pagi ada airnya diminum, itu buat obat batuk. Itu cara orang kampung kayak gitu, begitu bisa buat batuk menahun, buat ini bisa itu ya. Tuh ini bila jelas tuh pohonnya kayak gini tuh ya. Nih pohon lengkos kayak gini tuh daunnya tuh ya, lengkoas atau walaja. Oke.